Buenos días, les saluda Jacqueline Ruiz. En esta oportunidad voy a realizar el sistema de la ocultación. Como voy a tomar como referencia o simular que este es un estetoscopio y este va a ser mi modelo, que es un peluche, ¿no? Vamos a simular en esta parte de atrás lo que es la ocultación en la parte de la espalda. Entonces nos dirigimos hacia aquí. En esta parte de la espalda vamos a ocultar 10 puntos. Primero ocultamos el punto 1 y 2, que sería el segmento posterior lóbulo inferior de la línea medio escapular entre la torácica 9 y 10. Sería esta parte de aquí. 1, escuchamos, y 2. Seguidamente ocultamos el punto 3, 4, que sería el segmento lateral lóbulo inferior, línea axilar posterior entre la costilla 7 y 8. Estaríamos hablando de la parte de aquí, esta parte, 3 y 4. Luego seguimos por el punto 5 y 6, que sería esta parte de acá. ¿Cuál es el punto 5 y 6? Estamos hablando del segmento apical inferior, lóbulo inferior, entre el vértice inferior de la escápula, entre la torácica 7 y región interescapular, que sería 5 y 6, esta parte de acá, 5 y 6. Luego el punto 7 y 8, que sería de la misma distancia un poco más arriba, sería el segmento apical superior, lóbulo inferior, en la región interescapular por debajo de la torácica 3, 7 y 8. Y por último, el punto 9 y 10, que estaríamos hablando más arriba, que sería 9 y 10. Estamos hablando del segmento apical posterior, lóbulo superior, entre el vértice superior de la escápula, entre la torácica 3 y 1, 7 y 8. Entonces, aquí realizamos los 9 puntos, ¿no? Desde la 1 hasta la 9 y 10. Bueno, continuamos con lo que es la ocultación en la parte de adelante, en la parte del tórax, y vamos a ocultar de la misma manera 10 puntos. Simulando también con nuestro estetoscopio y nuestro modelo, si nos acercamos, vamos a ocultar el siguiente punto, ¿no? Que sería el punto 11 y 12. ¿Dónde lo encontramos? El punto 11 y 12 es el segmento anterior lóbulo inferior, línea medio clavicular por debajo del pecho, costilla 6. Estamos hablando que vamos a ocultar esta parte de acá. 11 y 12. 11 y 12. Seguidamente ocultamos el punto 13, que estaríamos hablando del segmento medio lateral lóbulo medio, línea medio clavicular por encima del pezón en hombres, y en línea axilar por debajo de la costilla 4 en mujeres. En este caso, como vamos a simular que es hombre, estaríamos hablando en esa parte de aquí, en el segmento medio clavicular por debajo del pezón, que serían los hombres, el punto 13. Seguidamente el punto 14, que es en la misma línea, el punto 14 en el segmento superior, inferior língula, lóbulo superior, en la línea medio clavicular por encima del pezón en hombres también, y línea axilar por debajo de la costilla 4 en mujeres. Como ya vemos que este es un varón, entonces lo ocultamos en la línea medio clavicular por encima del pezón en hombres, que sería ese acá, el 14. Seguidamente el punto 15-16, que estaríamos hablando en esta parte de aquí. ¿Qué punto es? En el segmento anterior lóbulo superior, línea medio clavicular entre la costilla 2 y 3. 15-16. El 17 y 18 ya estaríamos hablando en la parte más arriba, en la 17 y 18, que estaríamos hablando del segmento apical lóbulo superior, en el triángulo entre la clavícula y el trapecio. ¿De acuerdo? Entre la clavícula y trapecio estaríamos hablando aquí en la superior. Y por último estaríamos ocultando el punto 19 y 20. 19 y 20, que ya es esta parte de aquí, este punto y este punto, que es el segmento anterior lóbulo inferior, línea axilar anterior entre la costilla 7 y 8. 19 y 20. Entonces, de esta manera, profesor, estaríamos realizando la técnica o el sistema de la ocultación, tanto en la parte de adelante del tórax como en la parte de la espalda de nuestro modelo. Y son los 20 puntos de ocultación. Muchas gracias.